Dipu Rongsopi along kedo Rongsopi Preaching Station along kedam tang wo signify inquara porni arni dili por phai hinira chitim apor pen Mondoli Kangthim kangpua mai paman pon bangso Mondoli Kangthim kangpua mai along Reverend R Laltra pua ahin pensi chari pon kedam tang suri hinira kretrok anikan wo signify krehiniani Mondoli hemari ratis rong phara hemalong kangpu pon Rongsopi Preaching Station upon Dipu Mondoli Hin Pensi, Lana Lahon Ponbomsi, Ningkan Troxi an Nang Choklong Lo. Laso Jok Dipu Presbytery Pen Kapathir Pipon Bangso Rongsopi Mondoli Kangthim Kapathir Mailong, Dipu Presbytery Moderator Reverend R Laltra Puya Ahin Pensi, Chepahem Pupon Lo. Bangso Hod Rongsopi Mondoli Purkimo Radapan Keparjupona Banke, Dipu Presbytery Chunbang Mondoli Asar, Waisong terang pensi parjupon lo. Kedam tang sura ke ningkan Rongsopi lapen adungarai rong kedu doner kep an Presbyterian adon celaka long si singwai pen adon girja kedu pangcheng lo. Ciklo yon thom baka pili tu ma fellowship chuhang lonang pusi aru ciklo monle hemari binarson ingti a hemalong chingwai si chirai lo. Bangso chingwai kirai teng pen Dipu Mondoli along fellowship nang seng PG apan chuniri alopa lelo lapena menta Rongsopi pule iro nang pusi chirai lo. Rongsopi Preaching Station atumapan hempre ke domate Mondoli Kangthim Kapathir ponahut kalana a Mondoli mate Dipu Mondoli ahin pen Longri Pastor Reverend Al Laltlan Moya ahin pen kerap pajertekang Mondoli Kangthim Kapathir hut pastorate risonim so amai lapen Rongsopi Mondoli ahin pen arnamapan kero alun pen kero pipon Maipu Dipu Presbytery Moderator Reverend R Laltra Puya ahin pen Rongsopi Mondoli Kangthim ingpu ponsi kalana a Mondoli asar Prodip Singnar ahin pensi arnamalong hodai ponlo. Bangso phi Mondoli Kangthim kangpu puthak Bible alam pen bangso Rongsopi Preaching Station pen Mondoli Kangthim Kapathir apor an alang litum along arnam kachepahem phudun ajoksi piniar ni Mondoli Kangthim pethir ponlong lopusi Dipu Presbytery Moderator Reverend R Laltra Pua Jumisen Pen Thanpon Lun Bible lun along tum karjulong tang asonsi Kangthirang long athak hem phu me thang Rongsopi chekim lo Israel long kapreka dima par la Jerusalem chinghon muchor lo ana Rongsopi nang phuthak la manghu me melam ningje lo rat atuma men hem phu to kol la pen hala tum ke do ana phanta Jerusalem asan cho maso parlo pompo usi tum theklong lo Mondoli anam Rongsopi la ke Kristo avi pen nang ke nam la pen nang ke sing a Mondoli hello la ke number isia phan chini lo Bangso Mondoli Kangthim kangpu hut kalana Mondoli asar Prodip Singnar pen kedang lok pastorate arlo kedo a Mondoli asar pastorate keja atum pastorate risonimso amai keja atum Dipu pastorate ingjermarli keja atum pastorate arlo kedo an Mondoli hemari pen kedanglok pastorate arlo kedo an Mondoli lapen preaching station along
longkri si atumta chitongdun si alon pidun. News report Karbinglong Live.